ותמחי ותעבוד על מה שחטא ואיבה ופסל לפניך או עשה דבר שלא כפי לגבי אל תזכור לו שום חטא ועוון וחסר ועבירה אלא כל המצוות שעשה שיזכרם לו לטובה ורוחו תרגיעה בפלג היוצאים בגן עדן ונשמתו תתעדן בטוב הספון לצדיקים ותסיף וחבול מנוחתו ולקץ הימים יעמוד לגורלו וילווה אליו השלום ועל משכבו יבוא שלום כדכתיב יבוא שלום ינוחו על משכבותם ובכל סוחבי עמו ישראל בכלל הרחמים והסליחון אמן כן יהי רצון עלינו בפרקי תהילים לאסון האחרון לעושרנו ויהי רצון שיהיה זה לעילוי נשמת המנוח נועם כגן בן רחל יהי רצון שתהיה נפשו צורה בישרו על חיים אמן תקון נירננה לאדנו נערה לסור שם נקד המכונה בדרבי שמור נערה לו כי אל גדול אדנו מלא גדול על כל אלוהים נר לרק לדברך ואול אינתיבתי ונשבעתי וכן לשמור משפטי צדקך נעניתי עד מאוד אדוני חייני כדבריך נלמוד פיו רצין אדוני משפטך לא מדין לי נפשי בכפי תמיד ותורתך לא צחקתי נתנו רשעים פח לי ומשפטך לא תהיתי נחלתי דתך לעולם כי ששון ליבי המה נתתי ליבי לעסוק אותך לעולם אכיר עין וואו ויבוני חסדך אדוני תשועתך כמרתך ואיננו חורפי דבר כי בדקתי בדבריך ואל תזל לפי דברי עד מאוד גיל משפטיך ייחלתי ושמירת תורתך תמיד לעולם ועד ותהלכה ורחבך כי בכבודך דרשתי ואדברך ועודדך נגן מלכים ולא יבוס ואשתעשע במצוותיך אסעיר אהבתי ואשא כפיים אל מצוותיך אסעיר אהבתי ואעשך בחוקיך עין עשיתי משפט וצדק בל תניחני לעשך לא הרוב עובדיך לטוב על יעשו כוני זדים עיני כלו לשמועתך ואמרת כך עשה אם עבדיך כחזיך וחוקיך למדני עבדיך אני הבינני ועדותיך אלא עשו לאדוני הפרו תורתך על כן אהבתי מצוותיך מזהב ומפס על כן כל פקודי כל יסרתי כל אורח שר כשנאתי מה אהבתי תורתך כל היום משיחתי מאוהבי תחכמני מצוותיך כי לעולם הם מכל מלמדיך השכלתי כי עדותיך שיחה לי וזקניים יתבונן
בזכותך נסעתי מכל אור רך, כליתי רכלי למען אשמו עוד דבריך, ובזכותך לא סעתי כי אתה הורתני. מענים לסיעול לקקי אמרתך מדבעס לפי, מפקודך אתבונן על כן שניתי כל אור רק בית. כמה יזקן אתו פוליס אובי, כדבריך ביתו. וכל ליבי דרסתי אז דסקין בפרדך בליבי צבנתי אמרתך למען וכתב עליו ברוך אתה אדוני למדין חוגיך ביס אתה ספרתי כל משפטי פיך בדרך עדותיך ששתי ועל כל הון ושפטך עשית ואבית אור קודך ושפטך עשתיה לא יזקק דבריך נון לרגלי דבריך ואולי דיברתי נשפעתי והקיים לשמור משפטי צדקך נעניתי עד מאוד אדוני חייני כדבריך נשמור בי וצנע אדוני מזבחך למדני נפשי בכפי תמיד בתורתך לא צחקתי נתנו רשעים פח לי ומזבחך לא טעיתי נאכלתי את עדותך לעולם כי ששון ליבי מה נתתי לי לעשות לך לעולם יקב ואוני בחלצני כי תורתך לא צחקתי ריבה ריבי וגליני ליברותיך כעיני רחוק מרשעים ישועה כי פחיך לא דרסו לך רבים אדוני כי משפטך כעיני רבים רודפה ושרי מעדותיך לא נתתי ראיתי פוקדים את ברקותיך אשר אמרתך לא סמרו ראי כי פקודך אהבתי אדוני כי חסדך כעיני רוב דבריך ימי לעולם כל משפטי צדקך כי אדוני אמרתי לשמור דבריך כלית לפניך בכל לב חנני כי אמרתך חישבתי דרכי ואסיף על רגלי אל עדותיך חסתי ולא התמהמהתי לשמור מצוותיך חייב לעיר רשעים עבדו מתורתו לא שכחתי חצות לילה אקום להודות לך על מצוות צדקך חבר אני לכל השאר יראוך ולשומרי מצוותיך חסדך אדוני מלח הארץ וחוקיך למדני למד לעולם אדוני דברך ניצב בשמיים לדור ודורים ונושאך כוננת ארץ ותעמוד למצוותיך עמדו היום כי הכל עבדיך לעת תורתך שעשו עינו אז עבדתי בעיניי לעולם לא אזכק פיקודך כי גם חייתני לך אני עוזני כי פיקודך דרסתי וקיבעו רשעים לעבדני עדותך אתבונן לכל תסלח ראיתי קץ זרחו וסותם מאוד גם לדוד כי חסידך אמר לאדוני אדונתה ובסיבה ללך לכבישים עשה בחר שמה ואדירי כל כרסבה יראו עזבותם אחר מהרובה להשיג נשיהם איתם ובליסם לשמותם על שבטם אדוני מנה חלקי ובגופי אתה תומד גורלים אבל אם נפלו לי בנימים אף נחלנה ספרם עלי אברק את אדוני אסיר יעשני אף לא דיסקוני כי ליותי שבטי אדוני נגדי תמיד כי כמיני בעלי מול לכן שמח ליבי ויגל כבותי אבא שלי ישכון לביתה כי תעזון נפשי לשאול לא תיקן חסידך לי עושה חסודי אורת חיים שובר שמחות עת פניך נעימו בי מנך נצח הייתם איתן ישועות ישראל בשום אדוני ותמו יגל יעקב ישמור ישראל ושבועת צדיקים מאדוני מיעוזם בעת צרה ויעזרם אדוני וחולתם וחולתם ירצעים ויועצים כי כתוב בו כי סוף ימי לו וכל המחלים לאדוני ופעל וקרומם ונשא ודעת ודלל ותעלת צמא דקוסה ברכו לילה מן כל ברכתה סירתה תשבחתה ונחמתה דאמירן בעלמה ואמרו אמן יהי שלמה רבה מן שמיה חיים ושלווה ושוע ונחמה ושגבה ורפואה וגאולה סליחה וכפרה ורבה והצלה לנו וכל עמו ישראל ואמרו אמן עושה שלום בברומה וברחמה ויעשה שלום עלינו ועל כל עמו ישראל ואמרו אמן כל ישראל יש להם חלק העולם הבא שנאמר ואמר כולם צדיק לעולם ישועה ארץ נצר ואתה עם מעשה ידיים באר נפל לתוכו יין
ומוחל ושינו מצד מרמים אין בו מראה מים 40 שהרי זה לא יטבול בו שלא שאלו מים ונפל לתוכן קורטוב יין והרי מראיהם שמראה היין ונפלו למקווה לא פסלו שלא שאלו מים חסר קורטוב ונפל לתוכן קורטוב חלב והרי מראיהם שמראה המים ונפלו למקווה לא פסלו רבי יוחנן בן גורי אומר אותו ללך אחר המראה מקווה שיש בו 40 שעה מכוונות ירדו שניים וטבעו זה אחר זה הראשון טהור והשני טמא רבי יהודה אומר אם היו רגליו של ראשון נוגעות במים אף השני טהור הטביל בו את הסגוס והעלה ומקצתו נוגע במים טהור הקר והכסד של אור כיוון שהגיע שפתותיהם מן המים המים שבתוכן שאובין כיצד יעשה ותדענו מעלה אותם דרך שוליהם הטביל בו את המיטה בפי שרגליה שומעות כזאת הרבה טהורה מפני שהמים מקדמים מקווה שממה ורודדים כובש אפילו חבילי עצים אפילו חבילי קנים כדי שישמרו המים ויורד וטובל מחט שהיא נתונה על מעלת המערה היה מוליך ומביא במים כיוון שעבר עליה גל טהורה ארץ ישראל טהורה ומקוואות טהורים וינו עם אדוני אלוהינו עלינו מעשה ידינו כונן עלינו מעשה ידינו כוננהו אמר רבי אבא לא סיים בו צינה קדישה לממר חיים עד תשעשו אלוהי וענה כתבנה סבנה ויטב ולא שמענה ולא זקנה שתי נורא הבא סגי ולא אבה אכילה להסתכל על הדעה והתדעזענה שמענה כלה דקרי ואמר פורך יביאו שנות חיים שמענה כלה אחר החיים שעל ממך כל ההוא יומה לא יפסיק ושם מן ביתה ולא אבמנתם עטו לגבי זה לא יכילו דינו רב ושם רב וסמרנה כל ההוא יומה נכונה לה וגעינה בתר דאזיל אשה חמנה לבוא צינה קדישה קודש הקודשים נסתלת ממעלמה התעטף שאחיו על ימיני ואנפוי חייכים קם רבי אלעזר בערב ונטיל ידו בן השקלון וענה לך נעפה עד צחוק רגלוי ברוך אברהם המתקה ולא יכילו למללה שרוח חבריה ובחיה ורבי אלעזר ברנפיל תלת זמנית ולא יכיל למפתח פומה לבטר פתח ואמר אבא בת ולד המוחד מתחזרו אל תתנות חבטה ציפרן תשים משתקן מנוכבן ויאמר אבא וחבריה כולו שתיין דמה כמותיתי על רגלוי ואמר עד אשתה בוצינה כדי שמסתכל על הנשתה למועד גם אלא להסתכל להיקרא קם רבי אלעזר ורבי אבא נצאו לבתקרת השיג למלחמה יבואו ביד חבריה וכל סליק רחיים סליקו ובפויה ולא השתמש ואל רבי אלעזר ורבי אבא עטו תריקים מראה תריסים נפרד ציבור ואבו בנים מרוביה צרכים בקטירים תחשים ולא יצטפן תמן בצר ונפת פויה וסליק בעבירה ושב אלה יתקמה שברו קלעו לו ועתים כנשי להמדולה דרבי שמעון יבוא שלום לנוחן ושתאותם כדל עם הרדה שמרו כלה ומרדה זה האיש מרעיש הארץ מרגיז ממלכות כמה ביטרים ונגיעה מתקנקים ויומתם וגינכתם הרבי שמעון ורחי ומראה משתבח ובכל יומה זכאה חולקה לעילה ותתה כמה גניזים אליים מסתמרנה עלי תמר ואתה לך לקץ ותחמון ותעמוד וברוכה לכס ימין ברוך אדוני לעולם אמן ואמן ימלוך אדוני לעולם אמן ואמן רבי חנניה בן עקשיא אומר נשא הקדוש ברוך הוא את כל ישראל לפיכך ריבה להם תורה מצוות שנאמר אדוני חפץ לזמן צדקו יקדים תורה ויאדיר יתגדל ויתקדש שמי רבה ויד מה יבירה קרותיהם וימלא מלכותיהם ויצמח וקנה וקרב משיחי וחי יכול ובכל חי יכול ולישראל בעגלה ובזמן קריב בימו אמן שמי רבה מברך לעולם ולמי המיה יברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתעלה סמא תקוצר ברכו לילה מן כל ברכתה שירתה תזבחתה ונחמתה דאמירן בעלמא ואמרו אמן על ישראל ורבנן ועל תלמידיון ועל כל תלמידי תלמידיון דעסקין דאורייתא כדאסתתי והתרא הדין ודי ככל אתר ואתר יהילנה ולהון ולכל חנה וחסדה ורחמים מקודם מראה שמיה והרב ואמרו אמן יהי שלמה רבה משמיה חיים ושבע ושועה ונחמה ושזבה ורפואה וגאולה וסליחה וכפרה ורוח והצלה לנו ולכל עמו ישראל ואמרו אמן ראשי שלום במרומה וברחמה ויעשי שלום לנו ועל כל עמו ישראל ואמרו אמן המרחם על כל בירשיו הוא יכול ויחמול ורחם על נפש הוא שמע שאל נועם בן רחם רוח אדוני תנחנו בגן עדן ובכל בני ישראל לפנינו וכולם יהיו בכל הרחמה סליחות וכן יהי רצון Amen. Lai cái sai thật chứ tôi mình nói cái chuyện được đạt được đều không thực hiện ra sao cũng phải phải Arab
רבותיי, אני רק רוצה לבקש מחילה. שליח של שמעון בן שלהב, ברוך אתה לאלוקי ישראל ולנועם בן רחל, חזר בו והעמיד אותו בנער השם המקדוש על כל אלה. כל מה שעשה לו מבקש ממנו מחילה, סליחה וכפרה. 3 פעמים תגידו, מחו לו, מחו לו, מחו לו.